Иуӕй-иу бӕстыхӕйтты хицӕуттӕ сӕ агъуыстыты ӕддаг бакаст сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ кӕй аивынц, уымӕн ӕвдисӕн арӕх вӕййӕм. Афтӕмӕй та уый закъонмӕ гӕсгӕ кӕнӕн нӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сидынц закъонхалджыты карздӕрӕй ӕфхӕрынмӕ. Иварты бӕрц та хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Цымӕ цас карз ӕфхӕрд бауромдзӕн чъиллон адӕймаджы ӕнӕсӕрфаст митӕ кӕнынӕй? Дзуапп агуырдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Сабырдзинады проспект Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты уарзондӕр бынат кӕй у, уыимӕ алчи сразы уыдзӕн. Сӕрдыгон дзы уӕлдай фылдӕр адӕм вӕййы. Кусгӕ боны фӕстӕ чи йӕ фӕллад фӕуадзы, чи та йӕ зонгӕтимӕ фембӕлы. Къахвӕндӕгтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у. Фӕлӕ адӕм кӕм фӕрацу-бацу кӕнынц, уыцы фӕзуӕттӕ машинӕтӕй байдзаг вӕййынц. Афтӕмӕй фыдуынд кӕнынц лӕууӕн бынӕтты рӕсугъддзинад. Архитекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарста рагӕй лыггӕнинаг у. Ацы бӕстыхай проспектмӕ баххӕссӕн уаид, ис ӕм базилӕн ӕмӕ дзы къахвӕндӕгтӕ скӕнын, быру дарддӕр тигъы онг ахӕссын ӕмӕ дзы сӕрдыгон бынат саразын, ис дзы цалдӕр хӕрӕндон байгом кӕнын. Архитектортӕ зӕгъынц, фистӕг цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ канд машинӕтӕ нӕ бацахсынц, фӕлӕ ма сӕ фарсмӕ цы бӕстыхӕйттӕ саразынц, уыдон. Азӕй-азмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕны. Уыимӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ фехалын раст нӕ уыдзӕн. Уӕвгӕ сӕ фылдӕр пайдайаг сты, стӕй нӕ горӕт дӕр аив кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы аивдзинадыл фӕзыны йӕ сыгъдӕгдзинад дӕр. Ацы хъуыддаджы та закъоны сӕрты арӕхдӕр ахизынц дуканиты хицӕуттӕ. Сӕ бырон хъӕугӕ бынатмӕ нӕ бахӕссынц, уый тыххӕй та сӕ ивар кӕнынц. Хицӕн адӕймӕгты фӕивар кӕнынц 3000 сомӕй 5000 сомы онг, бӕрнон адӕмы бахъӕуы 10 000 сомӕй 15 000 сомы онг бафидын, юридикон организациты та 2000 сомӕй 50 000 сомы онг. Уӕд ачи бон нӕ нӕ косгутӕ уже фулдӕр рӕстӕг исафунцӕ, цӕмӕй се ронцӕ кӕмидӕр ма кӕмидӕр ма ес мусортӕ. Мӕнӕ кӕчи ачи бон чи фӕйдтан, кӕчи бунӕттӕ, етӕ бонӕй-бонмӕ минкъийдӕргӕнгӕ цӕунцӕ, ма ибӕл мах дӕр архайӕн, цӕмӕй нӕ исони бон уа рӕсугъддӕр ӕма цӕмӕй адӕм балдӕронцӕ, ӕндӕмӕ хӕссӕн нӕййес мусор, фал ӕй хӕссун гъӕуй кӕмидӕр алли алли рауӕн дӕр ес ивӕрд контейнертӕ ма сӕ уордӕмӕ хӕссун гъӕуй. Уод цӕмӕй адӕм балдӕронцӕ, уобӕл архайӕн мах. Закъонхалджыты сбӕрӕг кӕныны тыххӕй администрацийы кусджытӕ рейдтӕ ӕрвылбон аразынц. Райсомы фондз сахатӕй суанг изӕрмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта, горӕт фӕсыгъдӕгдӕр. А какое это преступление? Нарушение административного. То, что мы выкопали, хотим вывести. Вы же видите, что кто-то Нельзя выкопал. складировать мусор на улице. Так мы не складировали. Горӕты администрацийы кусджытӕ сидынц, цӕмӕй алчидӕр сыгъдӕгдзинады домӕнтӕм бӕрнондӕр цӕстӕй кӕса. Хъыгагӕн, адӕм сахуыр сты сӕ хъуыддӕгтӕ ӕнӕфӕрсгӕйӕ кӕнын. Ныртӕккӕ ӕрмӕст сыгъдӕгдзинадыл ныхас нӕ цӕуы. Иуӕй-иутӕ барӕй сӕттынц бандӕттӕ, брондӕттӕ, спортивон гӕрзтӕ. Кӕд ӕмӕ адӕмы пайдайӕн ӕмӕ удӕнцойӕн конд уыдысты, уӕддӕр. Арӕх куыд рауайы, горӕты цӕрджыты курдиӕттӕ хынцгӕйӕ горӕты администрацийы уӕнгтӕ бакусынц ӕмӕ саив кӕнынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Сӕвӕрынц дзы хъӕугӕ гӕрзтӕ, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сӕ цавӕрдӕр къулбадджытӕ фехалынц ӕмӕ асӕттынц. Ӕмӕ та ногӕй адӕм хъаст кӕнынц. Горӕты бюджет та ӕнӕкӕрон нӕу. Алцыдӕр сног кӕныны фадат нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ закъон чи халы, уыдон ӕфхӕрд куы ййафой, уый раст у. Пелиты Сабина, Джиголаты Карина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.